Vani, kuzê bu sta spreta? Kuzê bu krê? Barros, kuzê ku krê? Ah, dja boi, dja nu torna fika amigu. Gosi so N entra logu dja djo entra djuntu ku mi. Gentis é modi go? Família, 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 nu kalma família. Nu pô kabesa na jelu, gentis. Nu kalma, nu kalma. Nhos dju kabaru sta dretu. Ah, si ki N gosta, si ki N gosta. Asi poi kurason, si ki N gosta, si ki N gosta. Gentis, nu kalma, gentis. Yu ka sta dretu, ma yu ka sta na diskontra, ma. E si kes posts ki N faze. Si kes vídeo ki N faze ta fala e ka fla nhos ma N sta na diskontra, Gates, N ka ten más nada pa N pa N fla, pa N prova. Bu sa ta mi N sta na maior diskontra du mundu ma. E mas N ta agradese, e ten ki N ta agradese pamodi dja N fla nhos mi nhos gosta di mi Gates. Anhos é txeu dimás ki gosta di mi. É mensajen di Kabu Verdi, é di Fransa, é di é di Holanda, é di Luxemburgu, é di. É di tudu des ilha di Kabu Verdi, ti di Santa Luzia ben mensaji. Sa ntende? Di suporti. Di suporti di pesoas, di amigus, di familia. Sa ntende? Grasas a Deus ami abensuadu ku kila. Pamodi ten algen ki ta mete na prubulema, nen algen ka ta liga-l, ka ta nada, e ta fika si. Sa ntende? E ta fika na se prubulema, e ka ta faladu ku el. Sa ntende? Mas ami grasas a Deus e N ten txeu amigu, N ten txeu algen ki nporta ku mi dimas mesmu. Sa ntende? E ti ki na pontu N sa ta xinti mo ki N ta fla asi, N sabe nen mo ki N ta splika. N sa ta xinti amadu ti dimas, sima ki un kuza asi, prontu, fatal ki kontise ku mi, bu sa ta Gentis, é ka kazu di morti e difamason ta izisti na sosiedadi, na komunidadi, é klaru. E Ets, N fla nhos, o ki nhos fla Yuka Barros e ta traze txeu kuriozidadi, bu sa te? Nton, purtantu, pesoas ta da atenson e pesoas ta kre sabe, ta kre ben mata kel kuriozidadi. E, mas, agentis, ami N ka, N ka ta, ami N ka pode kontrola mundu, N ka pode kontrola kuzê ki algen ta fla di mi ô kuzê ki algen até ta pensa di mi. Mas, sima N ta fla txeu bês, gentis, na tudu isu, é nha konsiénsia livri ki N ten, ki N tene, i grasas a Deus, más un bês, é pur isu ki sénpri nu debe anda dretu ku algen. Pur isu nu debe anda sénpri dretu ku algen, pamodi si mi éra algen mariadu, bu sta ntende? I N ka ta tinha tudu kel suporti ki N sta ta ten li. N ka ta tinha mesmu. Pesoas ta fla, ai simé é verdadi, el é un gaju di mau karáter, dja fazeba kel-li, dja fazeba kel-la. E, mas grasas a Deus, ningen ka ten nada pa konta gentis. Nen mudjer, nen ómi, nen mininu, ningen ka ten nada pa konta. Ka ten nada pa konta gentis. Kuzê ki sta ka ten nada pa konta. Pur isu ki N sta na, N sta na maior diskontra. Bu sta ntende? N sta na maior diskontra. N ka kre géra i N ka ta liga pesoas ki ta ki ta julga pamodi dja N odja ma kabuverdianu alguns alguns es ten gana pa algu di eradu kontise ku bo. Ten txeu kabuverdianus ki ten gana pa kel kuza li éra verdadi. Txeu! Ate otus ta selebra. Selebra kuzê, Gates? Sa ta selebra, tipo si pa pa odja-m mariadu, pa algu é verdadi, pa N ba kadia i pa N sa ta odjadu na sosiedadi di un forma asi di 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 un gaju ki ta viola mudjer ô un gaju ki ta uza droga, ki ten prubléma di droga. Gates, N torna faze más un testi di droga i térsa-fera da negativu. Nhos ta tue di trabadju da negativu gentis. E DJ Amado, dexa sabe la ma nu faze kel testi djuntu. E nton purtantu e N ka sta preokupadu ku nada gentis. Pa pa nha vida N ka sta mesmu N ka sta dja N fla nhos. E dipos ten un kuza ki nhos meste ntende gentis, nhos ntende gentis. Dja N fla nhos el, ami é spritu di lus gentis. Ami N ka pidi Deus dinheru. Ami N ka bende alma. N éra asin, pamodi ami é ser umanu i N komete erus asin. Mas, minis, ami N pratika txeu bondadi na kel téra li i N ta kontinua ta faze-l. Atenson, ha! É ka falsindadi di alguns, ô ponta dedu di alguns, ô kalúnias di alguns, bu sta ntende, ki ta ben pô-m dexa di ser kel algen ki mi é. Nau, nau, gentis. Pamodi ami N sabe, N ta kridita ma sta txeu grandi algen la. Bu sta ntende? N ka ta ben dexa atus di sértus pesoas prujudika i kapasidadi ô kuzê ki N ten pa N faze pa nha komunidadi ô pa nhas patrísius. E, pamodi, e, mo ki N ta fla, ami é un gaju ki é intokável. Nhos pode da ku pédra di tudu ladu, nhos pode bonbardia di tudu ladu, nhos pode fla kuzê ki nhos krê. I más bunitu na tudu isu é ki ka ten un próva di nada, di nada ki nhos sta ta fla ki é di eradu, ka ten un próva. Nhos mostra próva, minis. Di kuzê? Si é di robu, nhos mostra ma N roba. Nhos ben, nhos ben fla na redi sosial. Pa kaverdianu sabe, pa fika ta sabe ken ki é Yuka Barros. Kalker kuza ki ki nhos sa ta fla la, nhos ben pa frenti na redi sosial, dja N fla nhos, nhos ben nhos pai, asi kaverdianu ta fika ta sabe. Gentis, ka nu ben fla kuza dipôs pa nu ba i tras di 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 tilifoni, dipôs pa nu perdi, pa nu ka ten nada pa nu mostra, nada pa nu prova, so pamodi pa ben pa fla. Imajina, nhos sa ta i. Di sima N fla nhos, dipôs nhos pode ka sabe kuzê ki é konsikuénsia. Si mi é un gaju mau, si mi é un gaju runhu, bu sa ntende? N ta toma mididas diferenti. Dja N fla nhos el, N ta bai justisa. Mi N konxe lei, mi N ta vive na Mérka, minis. Inglês N ta fala ku sutaki, má rei di ben. Nhos sa tué? N konxe lei, N ten amigus na justisa, N ten amigus ki ki ta indika-m, N ten amigus própi ki dja pidi-m pa N prese charges di tudu ladu, pesoas di família, pesoas di di dentu di lei, es fla-m, Yuka, no Yuka, ku dexa pasa en branku, bu sa ten? Mas e ao mesmu tenpu tanbe, e na vida nu ta perdoa algen, nu ten ki prende perdoa algen, gentis, pamodi É un kuza ki N ta fla, alvês nu pode odja algen filís, nu pode odja algen, algen sábi, até dja N faze kel post li monti bês, dja N fala tanbê, bu sta ntende? Mas pa déntu nu ka sabe kuzê ki é se mágua, nu ka sabe kuzê ki é se dór, nu ka sabe kuzê ki el sta ta pasa pa el, bu sta ntende? Vida é konplikadu i até ki mi na konbérsu ki N tive ku ku Wise, E Wise, diskulpa-m sa ta mensiona bu nomi i ô N sta fla alguns kuzas ki nu tive na konversa mi ku bo. E Fayuka, N ta prometeu un kuza, ka bu preokupa nau, N ta manda-u vídiu antis di sai. N fla, nha, ka ten prubléma. E fla, N ta manda-u vídiu antis di sai, bu ta ntende. Kel-la foi palavras di Wise. Kómu el é ómi di verdadi, nha sai, si N konta mintira, el ta ben ku verdadi. E N fla, no, ka ten problema, manda vídeo, nton é vídeo e tal. Dipôs e até ki é ka manda, é ka manda. Mas ben odja vídeo ki algen manda-m, kantu N odja vídeo, vídeo ka ten nada a ver ku ku marketing ki é faze. Bu sa ntende? Ka ten nada a ver pamodi la ka sta na na vídeo ka sta ninhun ka sta faladu nada sobri kes kuzas ki é fla na na kel marketing ki é faze ki sta spadjadu pa mundu interu. Você entende? E N tive ta fala ku pessoas ki ki é profissional, ki é psicólogos, ki ki é pessoas di área di krimi, ki é pessoas ki ta entende di siênsia, ki é pessoas ki ta studa komportamentu, ki é pessoas profissionais na área, ki ta trabalha na kel área, ki é nhas amigus ki liga-m, ki sa ta fala ku mi, es fla, Yuka, Yuka, larga Wise da mô. Wise foi un, como ki N ta fla, foi un mastermind na marketing. É klaru, kel é só segu ki ka ta odja. Dja N fla nhos, o ke fla Yuka. Yuka ten un sertu popularidadi. Sa te, sima N fla, o ku fla Yuka, ta traze txeu kuriosidadi di un forma o otu, pesoas ta ben odja. O ku fla Salamita. Salamita ten un grandi audiensia na redi sosial. O kuze ke ta fala, ke ta dexa di fala. Mas e ten se audiênsia. O ke fla Djoza? Djoza ten se audiênsia. O ke fla Abron Vicente, Abron diskulpa N ta men sa mensiona bu nomi, e Abron Vicente gentis, Abron Vicente é un kabuverdianu ku dos pasta di ministru e kandidatu a prizidenti di Kamara Munisipal di Praia. E ta sta na TikTok, e ta sta na redi sosial. Imajina, e panha un ministru, e panha un promotor di iventu, o un gaju tanbe ki ta difende, pa mi ku Wise ten nos mentalidadi. ta kontra txeu. Wise é kabralista, ami é kabralista. E Wise ta simpatiza e, e más asi ku PICV, ami tanbê. Wise ta difende injustisa, ami N ta difende injustisa. Un é vídeo di Wise, N fika, N fika tristi até. Pronto, si kel-la, si kel-la é se stória, ki é verdadi, ki konta na se múzika, ki N ta spera ma é verdadi. E ta fla, klaru, N ta solidariza ku kuzê ki pasa. É ka só Wise, nos tudu nu ten un pasadu tanbê asi, kada kenha ku di sel, uns más duru ki kel otu, ô más difísil, más konplikadu, má nos tudu nu ten un stória du tipu. I N ta N ta dizeja-l forsa, forsa ki el supera, pamodi kuzas ki el poi na múzika la, é ka tudu algen ki ta konsigi supera kel situason la. I até na konbersu privadu ki Wise tive ku algen pertu di mi, i Wise fala, e fala na kuzas ki ki sima Wise N ta djobe ajuda, sa te? E fala, e fala, e fala alguns kuzas, N ka kre divulga li go, pamodi e kuzas gravi ki e fala, nhos ki é pertu del i nhos fala ku el senpri, pamodi e ka sa ta pasa pa bon mumentu, nhos sa ta odja. I sima N fla, alvês nhos pode odja algen dja ben, dja asi, sta kontenti, ta ri ku surizu na róstu, mas déntu di el nhos ka sabe kuzê ki el sta ta pasa pa el. Bon, alvês ten algen ki ka ta abri. El pode ten koraji, bu sta ntende, di fala di mi, di kel otu, di kel otu, di kel otu, mas el ka ten koraji di abri se máguas. Nhos pode odja duranti tudu kel ténpu li ki el kanta di pulítika, ki el kanta di kel-li, di múzikas di MCs, di, di, di kel otu, di kel otu, i, i bu sta ntende? El ka falaba nada di se pesoa, di kuzê ki el sa ta pasaba, bu sta ntende? I el ka da perseber, kel-li bu ten ki ser dja prufisional na ária, bu sta ntende? Pa bu konprende kel konportamentu la, di undi tudu kel dor sa ben, tudu kel mágua sa ben. Kel kuza di, di, di Wise li. Kel video di Wise li, kel ultimu ki el faze li, ti kabelu ta labanta-m na korpu nhos ali. Nhos ta ntende? Pamodi, gentis, sima N ta fla, anos é umanu, anos nu ten kurason. Nhos ta ntende? É kuza ki ta toka tudu ser umanu. É kuza tristi, é pasa pa situasons mesmu konplikadu. Nhos odja, é ka resebedu na kaza, é podu na rua, na trabadju, é fla ma é injuriadu, i es sta nun relasons i minina ka di sel, ben ben sabe ma mininu é di se midjor amigu. Gentis, gentis. E trabadja so pa paga konta, ka ta konsigi guarda dinheru, ka ta konsigi prugresa na vida. Ate ki Wise é un joven forti, pamodi na kel situason la, txeu jovens dja mata kabesa, o dja mata algen, o dja kumete asnera. É ka tudu ser umanu ki ta, ki ta, ki ta konsigi supera situasons du tipu. I au mesmu tenpu, tanbe di nha ladu, bu sta ntende? É ka tudu ser umanu ki ta, ki ta pasa pa kuzas ki mi N ta pasa. Algen ta manxe, ta manda-m boka, ta koba-m, ta fla-m na nha fidju, ta fla-m na nha mudjer, ta fla-m na nha mai, ta fla-m na nha kabésa, pa inda pa N sta li fórti, bu sta ntende? I ta aguenta tudu isu. Gentis, é li ki N ta ben txiga, kel-li é mensajen más inportanti ki N ta dexa nhos, gentis. É pur isu ki N ta fla tudu óra, mundu di oji, nu ten ki sta priparadu, gentis. Ka nu kóre sô tras di dinheru. Pamodi dinheru ka nada. Dinheru ten prublémas ki bu ta entra nel ki ka ta pode salva-u. Bu ta panha bu dipreson gósi li, bu dinheru é inválidu. Po dinheru ka ta konpo dipreson. Ten txeu algen riku ki ten dipreson agudu, gravísimu, ka ta kura, krónika. Rikus, rikasus. Só pa nhos ten noson. Nu tra un ténpu pa nos kabésa, ka nu trabadja só trabadja kóre tras di dinheru, gentis. Para alén di vida sta kurtu, para alén di mundu sta benba, xeiu di prubléma, xeiu di inveja, xeiu di ponta dedu, xeiu di munti dizunion dentu família, fóra di família, ningen ka krê kel otu dretu, é kontadu na dedu ki ta da ku kunpanheru ki sta dretu, gentis. Bu sta ntende? É mesmu super inpurtanti i isensial nu pripara. Gentis, ami sima ki éra un gaju ki sta priparadu, priparadu mesmu. Obrigadu Deus, obrigadu mundu, obrigadu perkursus ki N sigi. Gentis, N podia mata kabésa ku tudu kel kuza li ki staba ta fladu di mi, mas nau. Kómu N ta fla sénpri, gentis, ami é priparadu. Kómu nha konsiénsia sta livri, bu sta ntende? N ka ten ki inkomoda ku nada, pamodi mintira nunka ka pode inkomoda-u. Ki ta xinti inkomodadu ku mintira é pesoas fraku, é pesoas ki ka sta priparadu, é pesoas ki sta vaziu. Nhos entra en orason, nhos midita, nhos anbienta ku pesoas sértu, nhos fala ku pesoas ki sabe más di ki nhos, nhos fala ku pesoas ki ten izénplu pa da. Pesoas ki ta fortifika nhos, ki ta fortifika nhos alma, ki ô ki nhos entra na kel situason li, sima Wise entra, sima Yuka Barros sta na el, pa bu pode sobrivive, pa bu pode sta priparadu. Mas un bês, é pur isu ki pesoas ta mata kabésa. Kantu kaverdianu dja nu odja, sô pamodi mudjer pô-l kornu, e mata mudjer, e mata minina, e mata se kabésa. Kantu kaverdianus dja nu odja i ta entra na prublémas du tipu ka ta konsigi sai pamodi ka pripara. Oi, mi N ta fala ku pastor tudu dia. El ta manda-m mensajens ki N ta xinta ki N ta lé. Ten vídius, ten sértus vídius ki mi N ten ki ta odja tudu dia. Ten sértus ritus ki N ten ki ta sigi na dia-dia. N ka nporta si kre ku sta na óra di trabadju, si kre ku sta dinheru, kel-la é ka inportanti pa mi pamodi ten situasons ki bu ta entra nel ki dinheru ka ta salva-u. Dja N fla nhos el. N sabe ma ma maioria di algen sta fla, Yuka, prosesa Wise, prosesa Wise, leba-l tribunal, faze kel-li, faze kel-la. Gentis, N ka sta ta toma nun midida pa N da Wise trastornu na se vida, pamodi N intende situason di Wise. Ati é di nha konhisimentu. Bon, N konxe tudu algen, sima N ta fla nhos. Wise sta rejistadu na Akademia di Boston pa el faze trenu pa ser pulísia. Gósi li, N ta ba prosesa Wise. N ta ba mete kalker tipu di kexa ki dentu di kuzas, akuzasons ki el faze, ki mi Yuka i ki adivogadu dja indika-m. Kuzê ki é nha kazu? Kuzê ki N pode faze? Pur izénplu, Wise, kel sonhu ki el ten di ser pulísia dja ka ta konsigi-l más. Pamodi? Pamodi es ba djobe-l, bu sta ntende? Es ta odja la ma el tene un kexa di difamason, ma el tene un kexa di bullying, ma el tene un kexa di un ómi di família, un ómi ki ten fidjus. Imajina nhas fidjus ô ki kria si entra na prubléma ku un algen, el ta fla, Bo bu pai ta poi mudjer kuza na bibida, bo bu pai é kel-li, kel-la. Bu sta ntende? Ami nha preokupason. É nhas fidjus, é ka nha kabésa no, gentis. Pa ka pontadu dedu, bu sta ntende? Mas komu ami é un ómi ki ta intende, pô, mi N pasa pa situasons difísil i Deus obrigadu, nhas amigus, família, obrigadu pa djuda-m supera, pa djuda-m sai di kuzê ki N entra nel. I bu sta ntende? I N ka ta faze kel-la. Sima nu ta fla na inglês, I will be the better person and move on. Ami é más grandi ki Wise. Dja N ten, parse-m ma N ta intende vida midjór ki Wise. Pamodi mi tanbê, nha perkursu ka foi fásil. Nhos tudu nhos sabe. N fla nhos, mi N konxe nha mai ku 25 anu, gentis. Ami dja vida pripara-m lógu dja na inísiu. Pamodi un fidju ki ka ki ka vive ku se mai, ka konxe mai pa primeru 25 anu di se vida, pa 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 ser pa pa txiga na pontu di ser un individu modi mi ki luta, ki ta kontinua ta luta, ki ta kridita na família, ki ta kridita na valoris, ki ta ki ta kridita na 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 txeu kuzas puzitivu, ki ta ki ta ama se prósimus, non so di boka pa fora, mas ku jestu. Ku prátikas di bondadi, ku ajudas di dinheru finanseru i ku konsedjus. Gentis, é ka pamodi N sta fala di nha kabésa, bu sta ntende? Ten kuzas ki si nu ben fla, prontu, nos é suspeita pamodi nu sta fala di nos pesoa. Mas ami N ten 1000 pur sentu di serteza ma mi é grandi ser umanu. I mo ki N ta odja-l. I mo ki N ta sabe? Ta fla, Mo ki bu sabe? N ta sabe na ritornu ki N ta ten, na rispetu ki nhos ta da-m, na apoiu ki nhos ta da-m, na amor ki nhos ta da-m. Nhos kaza ki nhos ta konvida-m, N ta xinta ku nhos, ku nhos mai, ku nhos mudjer, ku nhos pai, ku nhos fidju na méza. Epa, gentis, ami N ten so pa N agradese, ami é gratu. Nton, purtantu, ka ningen dja nu dexa kel asuntu li móre, gentis. Nu obi kes mensajens di Wise, Wise faze grandi múzika, e txoma atenson a txeu prublémas ki mê ki ta izisti na nos sosiedadi. N ka sabe si é fikson, e mas mésmu ki é ô ka é, mensajens ki sta la é mensajens fórti. I pesoas ki ta pratika kes kuzas la, ki o ki un família ben bu ka ta toma na kaza, bu ta poi pa rua, ki bo komu un kaverdianu o ki sta na trabadju djuntu ku bo, bu ta konpiti ku el, bu ta bota-l fora trabadju. Inda oji, un irma di meu txoma-m más grandi, el pasa pa kel situason li na trabadju, N ten ki ba toma-l tudu kes dukumentus pa N ba ranja-l adivogadu pa N djuda-l trata kel asuntu li. Undi un kriola moda el injustamenti pô-l koredu ku el di trabadju. Bu sa ten? Ala dja fika la ku dipreson na kaza ta toma remedi. Mana diskulpa-m, nada ver, ma N ten ki ta fla. I nhos ta te, kes kuzas li ta izisti, nu sabe ma ta izisti. É ka mintira. Nhos ta te? Agora, N ta spera ma kel vídeo di Wise la ma ta traze un sertu xamada di atenson pa pa nu ser midjor ser umanu, pa nu ser más solidáriu ku kunpanheru, bu sta ntende? Pa nu pratika bon, pamodi mesmu dja sta na óra di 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 nu uni, dja sta na óra di nu dexa di txeu maldadi ki ta izisti i non so i dentu di Kabu Verdi i na diáspora, prinsipalmenti na diáspora ki nos tudu larga nos téra pa nu ben djobe un vida midjor, pa nu ben konsigi midjor. Pa nu ben faze midjor, pa nu sa ta aji si ku kunpanheru. É verdadi, mi N kustuma panha algen na aeroportu ki ben ka tomadu, ta txoma família, família ka ta panha telefoni. Oji en dia, ala-l dretu la enprezáriu ku se garaji. Dja, ya, tudu bes ku e dja-m, e ta da un abrasu forti, e fla, Yuka, N ka ta skese di bo nunka más na nha vida. Pora, nha família ka toma-m, má bo bu djuda-m. É kantu algen dja pasa pa nha kaza, grandi ô pikinoti. Má pa mi é un kaza grandi. Ô é kantu algen dja pasa pa la, ki mai dja bota pa rua, dja N toma dja N poi dentu kaza, dja N mora ti ki orienta dja bai se kaminhu. Amigus ki sipara di mudjer ka ten kóre bai. Imajina, N bai dentu nha kaza, gentis. N ka pidi dinheru, N ka pidi nada, N suporta ti undi ki da. Bu sta ntende? Dipôs e sigi se jornada, pesoas ta sigi ses jornada. Nhos sta te? Ma N ka sta fala nen na un, nen na dos, nen na tres, nen na kuatu, nen na sinku, nau. N sta fala na, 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 na un grandi kuantidadi, atenson. Kantu algen dja ranja trabadju? Na trabadjus ki N ta staba. Kantu algen dja N djuda, kantu kuzas dja N faze. Gentis, é pur isu ki mi, nhos dexa-m ketu na nha lugar, pamodi ami nada ki ta ben di kel otu ladu, prinsipalmenti mintira ô kalúnias ô pirsigison pa ben tra-m nha pas, ka ta konsigi, gentis. Pamodi ami é abensuadu i protejidu pa forsa maior. Kel-la nhos pode ten serteza. I pa txeus, mi N ten txeu algen ki ta ora pa mi. Nha mison na téra, dia ki N bai, N ta bai ku kabésa labantadu, pamodi ta fladu si, Nau, kel gaju la e bai, mas e dexa más ô ménus bons izénplus. El é dretu ku algen, e djuda, e faze kel-li, e faze kel-la. Nhos odja kantu artistas, mésmu ki é negósiu, ki mi Yuka N apoia, N poi na mapa, N traze Mérka, ka dadu vistu, N luta ti ki N konsigi. Nhos ta ten, N pode poba nha kabésa na kadia, FBI ben nha kaza, N fla nhos el munti bês, ben intoroga-m, ma N sa ta amiasa anbaxada di Mérka ku munti fastentura. Nau, N fla, nau, li ka sta ninhun amiasa, nen ka sta nada. Li sta kabuverdianus ku talentu muzikal ki nu kre pa ben pamo komunidadi kre odja ki ka sta ta dadu vistu sen sen razon ninhun. Ué, nu bai nu luta ti ki nu konsigi, nu faze. É txeu kuzas ki N ta faze di tras ki nhos ka ta sabe pamodi ami N ka ta faze pa N ben konta gentis. E kuzas é txeu. É, é inkontrus ku konsu, ku konsuladu, ku gentis di konsuladu. Pa odja mo ki ta faze pa midjora nos komunidadi. Minis ki ta ka furta na loja tabakaria ta diportadu. Ami N ta atxa ma é ka justu pa ningen ki, pur izénplu, ki furta, pur izénplu, un kuza na loja, lógu dja imigrason di Mérka dja pega dja diporta. Nu faze konsu kel xamada di atenson li, nu xinta na méza, nu pâpia. Pamodi é monti mai ki ta sufri ku fidju na Kabu Verdi ô ki bai la, minis é diskriminadu. Prugrama di reintegrason na Kabu Verdi, pa, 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 pur izénplu, pa, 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 pa diportadus ka ta funsiona. I kel fundu é mal uzadu. É monti kuza, minis. Kuzas é txeu. Nhos ta É ministru di kultura. Dja nu xinta, dja nu fala, pa nu fala. É pesoas di kultura. Negósiu li, gósi li N sai di un grandi bati-papu mi ku Djo da Silva. Senhor Djo, un grandi abrasu, obrigadu pa kunfia na mi. Di Harmonia, ki é di kes maior empresárius di múzika di, di Kabu Verdi. Bu sta ntende? Des já N pode anúnsia. Hélder Almeida sta ta ben faze uh, se 10 anu kareira. Senhor Djo xinti kunfiansa na mi. Yuka, não, N kre pa trabalha ku mi na kel projetu li. Bu sta ten? Pa mês di fevereru, pa data di, di, di dos namorados, fala, Senhor Djo, nhu pode kunfia na mi. Nhu ta indika-m kuzê ki nhu meste, do restu N ta kuida. Prontu, e si nu entra un akordu, dja sta. Imajina! Francisco Carvalho, prizidenti di Kâmara Munisipal di Praia, nha irmon, nha grandi amigu, ta kunfia na mi. Agora, N ka kre ben fika ta prolonga kuza li txeu. N ka sa ta ben tenta fala pa nhos solidariza ku mi, nau. Pamodi, sima N fla nhos, inportanti é ki mi, Yuka, nha konsiensia é linpu i N sabe kenha ki mi é. Mintiras, kalúnias i monti bla-bla-bla-bla-bla, nhos pode ten serteza ma ka ta nkomoda-m. Ma N ta lamenta, N ta lamenta sin. Bon, yo sabe ki algen ta fla sertus kuzas di bo, prontu, bu ta xinti di un, di un tipu, di un forma o otu, e ka sabi pa bu nomi sta na boka di, di mundu pa kuzas negativu. Ningen ka ta kre kela na si vida. Ma ningen, pa mas forti bu é, i pa mas bo é kel gaju, keli, kela, ya, di un, di un sertu forma, e ta nkomodau pamodi bu fidju, bu mudjer, bus amigus, bu komunidadi, abo mesmu en si, abo. Bu sa ta odja? E ta nkomoda-u sin. Mas, kel inkomoda ki e ta nkomoda ka ta ten ninhun inpaktu. Nton, purtantu, gentis, ami, nhos dexa-m en pas, pamodi ben kóre nha tras é perda di nhos ténpu. I mi N ka sta ta ben da nhos atenson ku kes kuzas li, pamodi ami N ka ten nada pa N prova ningen, gentis. Anhos, si nhos tene algun kuza pa nhos prova, nhos da, nhos da sosiedadi prova. Dja N da nhos ken ki tene algun kuza di mi ki ta inkrimina-m di un forma ô otu, di, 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 di rape, di, di droga, di, di kel-li, di kel-la, di kel otu, di kel otu. Gentis, nhos mostra komunidadi pa fika ta sabidu. Nhos ta ten? É kel-la, gentis. Nhos bebe agu, agu é bon, gentis. Agu é bon pa saúdi. Ka nhos bebe sumu txeu. Sumu ten txeu asukra, ta da diabeti, ta da kensa. Nhos ta bebe sumu mutu txeu tanbe. Nhos kuida di saúdi, nhos bebe agu. I agu é bon, ha? Agu é muitu bon. Nhos tema me senpri ku nha garafa di agu na mon. Nhos bebe agu. Prinsipalmenti antis di nhos deta, nhos bebe agu. Família, kela. E. Nu dexa asuntu móre, mi N ka krê sabe di asuntu. Dja N fla nhos li e N sta sigi nha vida. N tene txeu projetus, nhos sabe ma N tene txeu projetus. N tene txeu projetus. Polísia ka mi ku meste. Ó, N pensa es manda polísia pega-m, kredu. N ka faze nada. Ai, ai, família. E tene txeu projetus pa mi pega nel. Ma mesmu txeu trabadju, gentis. E nhos dexa-m na nha pas. Nhos dexa-m avansa ku nha vida. Nhos dexa-m progresa. Ok? Do resto nu sta tudu kampion. Mi dja insera mas un chapter. Dja N insera. Pa mi sta inseradu. Un grandi abrasu pa tudu kabuverdianu, un grandi abrasu pa tudu familia y amigus. Nu sta tudu djuntu. Ok? Nu mante na kel pas, gentis. Nu kuida, nu kuida di saúdi. Nu kuida di saúdi fíziku, nu kuida di saúdi mental y tanbe nu kuida di saúdi spiritual, gentis. Ok? Pamodi é muitu bon. N ta fla tudu ki N ten pa N fla li. N ka ten más nada pa N fla. Nhos entra na kel mundu la. Nhos ta oja mudansa na nhos vida, prinsipalmenti ken ki ta pirsigidu, prinsipalmenti ken ki ten xansi di entra na dipreson, prinsipalmenti ken ki tene prubléma ku otus pesoas, ku família, ku saúdi. Nhos sabe, kénser sa ta mata txeu, otus duénsa sa ta mata, heart attack, algen sa ta sa ta móre faxi oji en dia. I nu kuida, ok? Pa N manda kel beju di sénpri, xa N manda. Pau! Un beju grandi, un grandi abrasu, gentis. Deus abensua nhos. Nhos fika na pas. Txau, boa noiti.